Nama saya Nasmiati, mahasiswa Stikes Guna Bangsa dengan nomor induk mahasiswa 2040006. Pada sore hari ini saya akan memberikan perasat cara melatih batuk efektif pada pasien, di mana pada kasus pasien sore hari ini dengan diagnosa medis pasien CKD dengan ada gangguan batuk dan agak sesak nafas. Untuk alat-alat yang digunakan, yang pertama adalah bengkok, kemudian penat, kemudian celemek, kemudian handwrap dan sarung tangan. Selamat sore Ibu Rina. Selamat sore Bu. Selamat sore ya. Saya Lasmiati yang pada sore hari ini bertugas di ruang ini mengabarkan pada Ibu Rina yang dikeluhkan pada sore hari ini apa Ibu? Masih batuk Bu. Batuk. Sudah berapa lama? Batuknya sudah sejak masuk itu. Sejak masuk. Belum ada agak lebar itu belum? Belum. Saya minta waktu 5-10 menit untuk memberikan motivasi kepada Ibu supaya nanti dalam batuknya bisa agak lebih enakan. Ibu bersedia? Ya, diagnos gitu ya. Mari saya ajarkan cara batuk yang efektif. Saya harus gimana? Sebentar Ibu. Ini posisi tidur, nanti Ibu bangun, tapi sebelumnya Ibu tidurnya agak miring gini bisa? Mari saya ajarkan. Ya. Kemudian pelan-pelan Ibu duduk. Ya, pelan-pelan saja, ya. Pelan-pelan, ya. Mohon maaf, ini saya pasang pelak dulu. Pasang pelak tangannya di sini, Bu, ya. Pasang pelak dulu. Kemudian dengan remek ini Ibu sebelumnya tarik nafas dalam, kemudian akan ditahan, dibatukkan. Nah, seperti itu bisa. Tarik lagi, dimulai tarik nafas dalam, dibatukkan. Ya, seperti itu. Agak longgar Ibu. Ya, lumayan Bu. Ya. Kalau sudah agak mendingan, saya rapikan dulu ini. Kemudian Ibu bisa tidur lagi. Ya, saya bantu. Ya. Gimana Ibu? Perasaannya sudah agak enakan? Iya, mending Bu. Sudah mendingan, ya. Nanti cara batuknya seperti itu ya Bu. Bisa diulangi nanti kalau terasa batuk lagi, ya. Kalau tidak ada pertanyaan, terima kasih waktunya. Mohon maaf, saya akan pindah ke ruang pasien sebelah. Nanti